Gua talang belinya cuma satu. Makannya di pinggir kali sambil nyetun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Mali mau ikut lomba pantun. Alhamdulillah ini hari ada lomba pantun. Saya paling resep sama pantun. Makanya nih hari saya mau ikut pantun. Orang kaya demen makan paya, kalau kagak ada paya dia beli pisang gepok. Ini hari pantun temanya soal budaya yang ngadain Kota Depok. Oh, Kota Depok, kota kelahiran saya. Ari-ari saya dipenep di Depok. Masa saya nggak ngikut lomba pantun? Harus ngikut. Di hari raya saling memaafkan sebab dosa dan khilaf yang sering terulang. Seni budaya kudu dilestarikan agar di masa depan tidak akan hilang. Biar anak cucu semuanya pada kenal sama yang namanya budaya. Sebab budaya kan jati diri bangsa Indonesia, bangsa kita tercinta. Jangan sampai lupa. Ke Ciawi pergi jalan-jalan, mampir beli palu harganya murah. Orang Betawi kudu bisa main pukulan, jangan sampai malu sama sejarah. Nah, kudu bisa main pukulan, kalau nggak bisa malu sama sejarah. Pohon di taman udah ditebang, banyak dahan nggak kelihatan asri. Walaupun zaman udah berkembang, budaya kudu tetap lestari. Harus budaya harus lestari, jangan sampai hilang dimakan sama budaya-budaya dari luar negeri. Oh. Beli pisang gepok di Rawa Indah, adanya paya jumlahnya 3. Kota Depok terkenal indah, budaya juga tetap terjaga. Biar kata orang udah pada kumpul di Depok dari mana-mana, semuanya tuh dari suku-suku mana ngumpul di Depok, tapi budaya Depoknya tetap terjaga, tetap terawat, kagak hilang sama sekali. Duduk di bangku akhirnya ngedeprok, dipanggil Bang Jenal diajak ke Ciawi. Jangan ngaku-ngaku orang Depok, tapi kagak kenal sama budaya Betawi. Kudu kenal, ngaku doang orang Depok tapi kagak kenal sama budaya Betawi. Paling enak makan duren, habis makan duren jangan makan permen. Jangan ngaku-ngaku lu paling keren, tapi gak cinta budaya, lu cemen. Cemen lu kalau nggak cinta budaya. Oke, baik, Abang Ipo Dewan Juri, mohon maaf, saya mau ngingetin, kemarin kan corona lagi naik-naiknya, kita nggak bisa kemana-mana, di rumah aja. Satu aja pesan saya, naik kuda ke selatan, perginya ke rumah Bang Haji Bokir. Tetap kita jaga kesehatan, kan pandemi ini belum berakhir. Pandemi belum berakhir, kita jaga kesehatan. Kalau pandemi udah pergi, baru dah tuh kita tetap juga sih jaga kesehatan, jangan sampai sakit lagi. Jual sepatu bikin kapok, banyak yang takut, mending jualan kambing. Sukses selalu Kota Depok, kota dengan ikon buah belimbing. Terima kasih Dewan Juri semuanya, terima kasih warga Depok, terima kasih atas diadakannya lomba pantun ini. Sukses selalu, semoga akan ada lomba-lomba berikutnya. Sukses selalu budaya Indonesia. Dan juga satu lagi pantun dari saya, kalau minum jangan tangan satu, banyak kedemit yang minta dibagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pamit undur diri. Nyok, nyok, nyok.